Dumper tei truck dadak sidak thujalaithani thwikha khoroksa, sak dukhu mankha khoroktham. Sak dukhu manrokni bisingo khoroksani sak belai hamya wngjak. Sak dukhu manrok tabuk jotono Silchar sak hamnogo. Patimung Salsibai Tripura Hangkor Churaibari thana bai khobjak Soniswar sak hamnok bwskang Assam Agartala National Highway sakao. Saimankha tangsal horni jorao sak hamnok bwskango lahar patimani khorang khnamani amchaini lukurok. Logi logino lahar patimani khorang khnakhe TR 01 AU 1908 lambarni dumper tei AS 01 LC 6568 lambarni truck malkhungno dadak sidak thutalaimani nukha. Logi logino koktwma rohorkha Premtola horbwthaini tangbedekni haphanogo. Koktwma mankheno tangbedekni brigadier-rok phai phano phiyaba assistant driver-no tikhlai maya wngwi tongkha dumper malkhung bisingni. Paithago JCB tubuwi horbwthaini tangbedekni brigadier tei amchaini lukurokni chubachu bai kariwi manlaikha. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha Churaibari thanani naimwthangrokbo. নাম হইলো রোহিত আহমেদ। রোহিত আহমেদ। কি নাম? রোহিত আহমেদ। কি, মানে, ঘটনাটা কি হয়েছিল? ঘটনাটা, আমরা তো আজকে লোড করছি বাঙ্গাত থেকে, বাঙ্গাত করে রওনা দিছি। ওখানে সামনে একটা গেট আছে, গেটের ওখানে আমরা খাইছি। আর আমরার লগে আরেকটা গাড়ি আসলো রাজু নাম করে, আর আমরা এক লগে ওখানে খাইয়া হইয়া ছাড়াইছি গাড়ি, ছাড়িয়ে আইছি। আবার আমি খালি তোরা মানে একটু ঘুমাইছি, ঘুমো আসলাম, দেখছি ঘুম থেকে আমি মানে দেখি আরো আবার ওলা হয়েছে ঘুমো। পিছে দিয়ে যান দিয়া, মানে ও হাইওয়েটা মানে সড়কের ও সাইডে যায়, ও সাইডে যায়, মুড়ামুড়ি করতে। বুঝা গেছে আমরা ও সাইড লই লিছি, হে ও সাইড লই লিছে। পরে আমরা লাইনে আই গেছি। আবার পরে মানে আমরার ভাই একজন আসলা, তাই বাঁচাইবার চেষ্টা করছে। রাস্তায় যখন বাঁচাইতে সময় গাড়ি পড়ি যায়, ওই সময় তাই জায়গা খাড়াইয়া দম লই লিছে, খাড়া গাড়িতে মারি দিছে। মোটামুটি কয়টা ওটায়? 2:27 ওগুলো হইব। তোমরা গাড়িতে কয়জন আসলায়? আমরা দুইজন আসলাম। তুমি আর কে? আমি আর আমার ভাই একজন। কি নাম? মুক্তা হোসেন। তাইন ড্রাইভার আসলো? হ্যাঁ, তাইন ড্রাইভার আসলো। মানে গাড়িতে কিতা লোড? গাড়িতে বিপিটি চাউল লোড। আর এই গাড়িতে কয়জন আসলো? এই গাড়িতে দুইজন আসলো, একজন নামিয়া গেছে গিয়া দৌড় দিয়া, চিনি না। তোমার ড্রাইভারের অবস্থা কেমন? আমার ড্রাইভার মোটামুটি একটু ইয়ে হয়েছে। অফিসে ERS থেকে ফোন এসেছে, আগরতলা কন্ট্রোল রুম থেকে ফোন আসার পরে কল রিসিভ করে আমরা শনিছড়া হসপিটালের পাশে মেজর একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে জানতে পারলাম। আসার পর দেখি এই দুটো গাড়ি মুখোমুখি সংঘর্ষ হয়েছে, কিন্তু এক ড্রাইভারটি এমনভাবে ফেঁসে গেল, মানে উদ্ধার করার কোনো ক্ষমতা নাই। তারপরে প্রায় 1 ঘন্টা পরে অনেক কষ্ট করে একজন ঘুমের থেকে জেসিবি ড্রাইভারকে তুলে নিয়ে আসা হলো। তারপরে উনি অনেক চেষ্টার ফলে গাড়িটা একটু পিছন দিকে সরালেন, তারপরে সামনেরটা টান দিয়ে ড্রাইভারটাকে উদ্ধার করে আমরা চড়াইবাড়ি হসপিটাল এনে, সরি, শনিছড়া হসপিটালে এনে পৌঁছালাম। ওই ক্যাজুয়ালিটিটার নাম সাজয় ইসলাম, বাবার নাম ফিরুজ আলী, বাড়ি চড়াইবাড়ি নেতাজি পাড়া। কতজন আহত হয়েছে? আহত তো আমরা এসে একজন পেয়েছি, এসে শুনলাম যে আরো তিনজন নাকি ওনারা ওই শনিছড়া হসপিটালে এনে আমরা আসার আগে পৌঁছে দিয়েছে। গাড়ি একটা ডাম্পার আর একটা ওই পাঞ্জাব বডি ট্রাক। মুখোমুখি সংঘর্ষ হয়েছে। মুখোমুখি সংঘর্ষ। ঘটনা হইছে, আগরতলার দিক থেকে ডাম্পার গাড়ি আইতে আছে, আর চুরাইবাড়ির দিক থেকে ওই লরি, কিছু চাকা লরিটি, লোড গাড়িটা যাওয়ার পথে এখানে জয়নগর হাই স্কুল ছাড়িয়া ও হসপিটালের সামনে দুর্গা মণ্ডপের একদম সামনেই দুটা গাড়ির মুখোমুখি সংঘর্ষ হয়েছে। তা আহত কয়জন? আহত চারজন। কয়টার দিকে ঘটনা? ঘটনা হয়েছে 2টার পরে। অবস্থা কেমন? অবস্থা তো ওই ডাম্পার গাড়ির যে চালকের আসনে ছিল, এর সব থেকে শোচনীয় অবস্থা। মানে শুনলাম কতক্ষণ বলে? প্রায় অন্তত 2 থেকে 2.5 ঘন্টা অবধি হয়তো গাড়িতে ছিল, এরপরে গাড়িতে উদ্ধার করিয়া প্রাথমিক চিকিৎসা লাগি শনিছড়া। আপনার কি ধারণা, মানে কি লাগি হইতে পারে? এটা একমাত্র ঘুম থেকে ইয়ে হয়েছে বা বেপরোয়া চালক চালানোর জন্য। মানে দুই গাড়ির চালক হ্যান্ডিম্যানও আহত হয়েছে? হ্যাঁ, ওই গাড়িতে তো হ্যান্ডিম্যান না, ড্রাইভার এবং অ্যাসিস্ট্যান্ট, ওই গাড়িতেও ড্রাইভার এবং অ্যাসিস্ট্যান্ট। লরিটা দুজন আহত হয়েছে। ডাম্পারের ড্রাইভার যে ছিল, এক তেমন কিছু ছিল, চালকের আসনে খুব সম্ভবত অ্যাসিস্ট্যান্ট ছিল। এত মারাত্মক অবস্থা, 2 ঘন্টা পরে, 2.5 ঘন্টা পরে তার উদ্ধার করা হয়েছে গাড়ি থেকে। স্বর্ণকমল স্বর্ণবর্ষা, 2রা জুলাই থেকে 3রা August. Mega lucky ড্রতে দুটি স্কুটি, লাকি ড্রতে ষাটটি স্বর্ণমুদ্রা, হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড় এবং সোনার গয়নার মজুরিতে 20% ছাড় থাকছে। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। এছাড়া যে কোনো হলমার্কযুক্ত গয়নার সমমূল্যের হলমার্কযুক্ত নতুন গয়না কেনার সুবর্ণ সুযোগ। স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আজই আসুন আমাদের আগরতলা এবং উদয়পুরের শোরুমে। শর্তাবলী প্রযোজ্য। Lembusora Bagbari o tongma Rajashree College of Education and Skill College Tripura hapang bai gosimung manjak tei Tripura University ni affiliated eba rwngkhungo chitokjak kaisa English medium college. Oro Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Zoology, Human Physiology, Geography, English, Kokborok, Political Science, History, Education, Philosophy, Sociology o subject rok pori rwjago. O rwngnok kotoro porinairokno All India Competitive amjokmungrokni bagwibo magwnangno phwrwngjago. Rwngswrwngnairokni bagwi thwgwi juda mentor tongo tei tongo bus malkhungni sepsap. Tongo kuchuk beremni laboratory, smart class, babai bwrwi naithok khwrangjak tongboyarni bisingo songchajak. Rajashree College o kha srangwino sap sutra nobo chawi lekha pora khlaiwi mano. My name is Pinky Debbarma and I'm pursuing BSc in Geography Honours. Rajashree College is one of the best colleges I have ever met in my life. The teachers, the faculty, they provide us to empower in our life and to go for our beautiful future in our life so that we can grow in our daily life. And the teacher, they provide us mentor and they teach how to do the PowerPoint presentation, and they encourages us to know about more ability to grow in our environment. Ani mung wngkha Relax Debbarma, ang Geography department ni. O college o ang tak second year o kwlaio. Bebak mane chwng je college o kwtal phaimani teacher rok chwngno onek guide khaikha, kwtal kwtal manwi phwrwngjakha, jemon chwng public dealing rok swrwngo, bahai khe student rokno interact khainani, hwnkhe class o bahai khe chwng dolok bai cooperate khai tongnani. Above the education, college chwngno kwbangma manwi phwrwngo. Tak nwng naidi modern technology rok phai tongo, AI rokni, amorok phwrwngjago. Tei chini internal rokni bo kahamno, exam rok kaham khe cholio, phwrwngma rok kaham. Teacher rok belai no guide khaio kaham khai chwngno, jani chwng mung swng maya wng tongkhe swngkhai teacher rok personally chwngno phwrwngo. Hwnkhe chwngno jani suppose chwng tabuk kunu mungsa se problem kwlai tongkha, hwnkhe teacher rok belai no chwngno kaham khe bujogo je bo lama tei bwrwi khe thanai, chwng lama hamya kwlai tongkha borokno chwngno tuna naio kaham lama o. Chwngno mushroom plantation rok phwrwngo, wngkha khum kaima rok phwrwngo, plantation of plants and other than that computer skill rok phwrwngjago, because modern day o modern technology ma porinai, chwng modern technology poriya hwnkhe chwng belai tola kwlwi thanai, tola kwlwgwi thanai. Thank you. My name is Isha Bhowmik from 6th semester Physics Department of Rajashree College. This college provides a great opportunity and lots of facility to learn, to and endure the knowledge and learn more skills in the life. And yeah, I learned a lot of skills from this college, and now it's very useful to tackle with the day-to-day life and to deal with many biggest universities and biggest fields. Thank you. Haikhe leryawi tinino phaidi nini ani jotoni college, Rajashree College of Education and Skill, Nikuma, Bagbari, Lembusora, Tripura. Kokduk number 9873673875.